Komunidade iha suku Alawa Leten, postu administrativu Baguia triste, tanba besik semana ida ona la asesu ba eletrisidade. Udan no anin boot ne'ebé akontese iha semana ne'e nia laran, rezulta ai-tohar no hanehan uma balun iha Baguia, hodi halo komunidade pániku tebes. Situasaun ne'e mós fó impaktu ba eletrisidade iha Baguia mate besik semana ida ona. Besik semana ida ona mak komunidade sira labele asesu ba liña eletrisidade, liuliu iha selebrasaun Natál no tinan foun ne'e. Tanba ne'e komunidade husu ba ministériu kompetente atu rezolve problema ne'e, nune'e komunidade bele asesu fali eletrisidade. Abitante Bonifácio Inácio Dias triste, tanba iha loron boot Natál no tinan foun, sira selebra iha nakukun laran no to'o agora seidauk klakan. Tempu tinan uluk ne'e, iha loron boot ne'e, ami pelumenus semo ne'e tiha naroman ruma maka ami foin bá tuir misa, maibé loron boot agora ne'e, komesa Natál ho Tahun Baru agora ne'e, ai mate hela. Depois ami bá mós, ami sira buka meius, husu fali geradór, ami realiza be akompaña misa be loron boot ne'e. Era kuandu ai mate ne'e, ami sente ladún kontente atu partisipa misa ne'e, tanba ami la'o dook. Pesan fó ne'e kan la'o ai mak foin bá rona misa. Ne'e duni ami la'o mós sente triste uitoan tanba durante tinan uluk ne'e laiha. Maske anin boot maibé ai lakan. Agora 2023, 22, atu tama 2023 ne'e, nakukun fali. Ida-ne'e mak ami ladún komprende ba situasaun ida-ne'e. Aleinde ne'e, abitante Joaquim Silveiro mós triste tebes, no husu ba parte kompetente atu tau matan urjente ba situasaun ne'e. Ai mate ne'e, komesa kala haat, loron haat mate. Maibé, komu ha'u triste mak, ai seidauk mate, prepara atu mai. Maibé, dehan tian atu mai ne'e mak, ami hein tian ne'e mai tian mak foin tau prepara. Entaun ida-ne'e, ai mate lakan, mate lakan, depois mate kotu tiha ne'e, iha loron tolu, kalan tolu ona. Mate lakan, mate la'o moris ne'e. Entaun ida-ne'e maka ha'u triste ba ida-ne'e. Tanba ami ne'e mós, hanesan, labarik sira ezije ba ami atu prepara nia lisan be atu ezame be, atu be tama fali ba be tinan foun nian ne'e, 2023 nian ne'e, ezije mai mós ami komu garante ona ba listrik ka lae. Ne'ebé ami la prepara, ai manuál ne'e ami la prepara, ami garante ona. Derrepente ba mate tiha, entaun labarik sira eskola ne'e ezije ba ami de'it. Dehan ai mate tiha ona, entaun ami sama ami prepara ami-nia lisan ba 2023 nian. Entaun ida-ne'e mak ha'u aman ne'e triste ba ida-ne'e. Iha tempu kalan, komunidade sira obrigadu sunu de'it lilin no balun toba de'it iha nakukun laran, tanba liña EDTL Baguia seidauk funsiona. Clementino Maia, GMN.